Selamat hari Minggu ma dihita saluhuna. Guarni minggu tas adarion ima minggu pasapul siahon dung trinitatis. Lapatana hasitulus adaon ni debata. Do topik totong rade mamaritahon hata ni debata. Maride mahita tapuji matu hata. Ni debata yang di pinahamu rodi isini hutani halape namangebati hutam aidi nanomari do di topa debata langit do tano do laut do nasa isina dungi maradia do ibana diari papituhoni di bahini do ubana di pasu-pasu debata Jehovah ari paradianan nai jala di parbadiai pati palimahon iko pasangapomu donatorasmo asa martua ho jala leleng mangolu di tano nani lehon ni Jehovah de batam diho pati paunopon unako mamunu pati papituhon unako mangalakop pati pawaluhon unako manako pati pasiahon unako olo makatidakon hata nasotutu maralohon dongan jolma pati pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongammu dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni dongammu manang naposona bawa manang naposona boru-boru manang lebuna manang hodana
manang dia pe ugasan ni dongamu. Beha padon ni debata taringo tupati nasapului odo. Audo Jehovah debatam ninna debatata pargogo na suatu dosan jala parimas. Siluluhon dosani ama-ama tu pinoparna. Rodi sudut patoluhon, rodi sudut pau dihami. Marhite-hite panidangion. Dohot hagugon nito di parbadia. Asa tarapul situ turu hanami majoho. Asa patun, tigor, jala daulat hami marpangalaho. Bahen hasangapod di guarmu na badiai. Iba na pesikapmu madok tu bangsoi. Iba na hirapamangammu. Jalaho hira di batana. Ima sahana martua do akan untuk mangihon hatani di bata jala no piopsa. Amen. Tidak kuman lansia diuti minggu 2. Ciracas Manangu Ikonom, Dot Orana Monika Dwi Sinta, Boruni Amang Robin Hood Tampubolun, Tubuni Inang Mercy Borusi Agian, Ruasni GPIB Jemaat Agape Cibubur, Sian Huta Jalan Pembangunan RT 07 RW 06 Kelapa 2 Wetan, Kecamatan Ciracas, Pamasu-masuhun di Patupa hari Sabtu tanggal 12 Oktober 2024 di HKBP Cibubur, Resort Cibubur masuk pukul 8 WIB. Napapaton pertukaran mimbar sa distrik Ualu DKI Jakarta. Sadarion Minggu tanggal 6 Oktober 2024 di Patupa distrik Ualu DKI Jakarta do pertukaran mimbar Jalan Makobasi di Parmingguon Sadarion. Ima di pukul 7 Amang Pendeta Abidnego Sirait STH. Di pukul 10 Amang Pendeta Siher Robinson Marpaung STH. Di pukul 10 walu Amang Pendeta Dr. Marudut Silitonga STH SHMH. Padita HKBP Cibubur Makobasi Amanta Pendeta Roden Sitorus di HKBP Resort Cijantung. Inang Pendeta Ririn Mairlina Sinurat STH di HKBP Pelita Pulau Mas. Napalimohon maka tidakon aporsiaon khusus. Sadarion di Minggu tanggal 6 Oktober 2024 di Parmingguon pukul 10.05 WIB.
patu paun huria do maka tidak kun haporsian khusus tu sahalak ruas ni huriata ala naeng marhasohotan. Na panopon konven pendeta sa distrik Walu DKI Jakarta hari Senin tanggal 7 Oktober 2024 di Patupa distrik Walu DKI Jakarta do konven distrik maringanan di HKBP Manuel Kelapa Gading masuk pukul 10 WIB berhado padita tamadohoti ulau ni napapituhon pertangyangan wik hari Selasa tanggal 2 Oktober 2024 Patupa ni huriata do pertangyangan wik sada 1 wik 12 di gereja dohot live streaming masuk pukul 10 siang WIB nama jabui ima ruas sian wik 2 napawaluhon Dewan Koinonia remaja dohot apa subulung sadarion Minggu tanggal 6 Oktober 2024 ima penutupan perheheon RN HKBP jala madokata donasida di tolu hari permingguan dung sidung majahatik ting laos nasida do nama kobasi papungu pelean dohot penyambut jemaat Nehuriata dapat 2 tahun sekolah minggu dalam rangka perayaan Natal sekolah minggu tahun 2024 mulai hari Minggu tanggal 22 September 2024 saat tanggal 6 Oktober 2024 lima pembagian liturgi kor, puisi, vokal grup, drama, gerak dan lagu diminta agar anak-anak adik-adik sekolah minggu hadir. Pembagian dilaksanakan di kelas masing-masing setelah selesai ibadah sekolah minggu pukul 7 WIB dan pukul 10 WIB. Dewan Diakonia Seksi Sosial taboma di tangyakta akar ruas ni huriata na di bagasan persahiton songon nata surat di warta nadong di hitabi apa sapuluhon padidion nabadia. Hari Minggu tanggal 10 Oktober 2024 di permingguan pukul 10 pato paune huria do padidion nabadia tuaka poso-poso ianako ne ruas ne huriata marguru manatoras di hari Jumat tanggal 10 Oktober 2024 masuk pukul 15 WIB maringanan di konsistori laos di ma fotokopi akte lahir dohot surat pengantar sian situa wik nabi napa sapuluh sadahon buah-buah hobar tu program kerja ni huriata tahun 2024 marhi titik tingon pinangido tu sudi ruas ni huria asa tapa sahabe mapilihan tahun tu huria manang tu situa wik tabi Goarnia karuas naung pasahaton pilihan tahun periode Januari 2024 satu tanggal 6 Oktober 2024 bui mata jahat di tikting nadong di hita napa 12 tahun panitia tahun ekumene inklusif pesta gotilon dohot hut HKBP Cibubur 45 tahun domo tu pesta puncak tahun ekumene inklusif pesta gotilon hari ulang tahun HKBP Cibubur PAO 45 tahun mamuka siang hari Minggu tanggal 15 September 2024 sahatu hari Minggu tanggal 10 Oktober 2024 di Patupa panitia do papunguhon tupak tu pesta gotilon marhite amplop jelata pasahak mai dung sipul parmingguan di joloni pituni garejata napa duahon hari Rabu tanggal 1 Oktober tahun 2024 Patupa do rapot panitia masuk pukul 10 siang WIB maringanan di GSM Lantai Sada laos tiktingoma naga beundangan tusudi panitia asareta madohoti rapoti napatuluhon hari Jumat tanggal 10 Oktober 2024 patu paun ni panitia do acara malam puji-pujian maringanan di gerejata masuk pukul 10.30 WIB satu nasidung do mutusi pinabotohon tuhita saluhuna na perjulu parkiran alaman negara jata khusus untuk parkiran
kendaraan roda 4 tamu ni huriata. Napa duahon kendaraan roda 2 taparkir ma di parkiran na dong di joloni gereja ta di basement tanpa kecuali. Jadi akka kendarata na roda 2 di basement ma hita parkir. Nah, papaton hari Minggu tanggal 20 Oktober 2024 ima pesta puncak tahun Ogumene inklusif, pesta gotilon, hari ulang tahun HKBP Cibubur 45 tahun di Patu Pahuria do parmingguon masuk pukul walu wib jala holan sahali parmingguon. Jala pinaboto hotu ita salhuna asa unang muluboy asa unang pola hitam abuan kendaraan khususnya roda 4 tu gereja domu tu keterbatasan ni parkiran ni gereja ta jala pinangido asa taihuton ma ta oloi ma arahan sian petugas parkir manang sian bagian kemasyarakatan ni huriata nama ngatur lalu lintas di gereja ta. Na palimahon daftar guarni ruas na pasahaton spontanitas dohot persembahan kasih boy mata jaha ditinting naong dihita. Songoni matikting di minggu tasadarion akatikting na mangihut boy mata jaha di wartanadong dihita B doton pinasaha ma partikian tu panitia parheheon RNHKBP laho madok hata. Shalom. Horas. Puji syukur kita panjatkan kepada Tuhan Yesus Kristus atas kasih dan rahmat-Nya yang memungkinkan kita bisa berkumpul dan beribadah bersama. Yang kami hormati Amang Pendeta Siha Robinson Marpaung STH, Amang dan Inang Perhalado, serta seluruh jemaat yang kami kasihi. Kami mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya atas dukungan Amang dan Inang serta seluruh jemaat HKBP Cibubur dalam rangkaian kegiatan Parheheon RN HKBP Cibubur tahun 2024. Adapun kegiatan yang telah kami laksanakan adalah sebagai berikut. Pertama, acara opening atau pembukaan yang telah dilaksanakan pada tanggal 14 Juli dengan melayani sebagai penerima tamu dan kolektan serta mengisi pujian di 3 ibadah minggu. Kedua, perlombaan cerdas cermat Alkitab yang telah dilaksanakan pada tanggal 27 Juli dengan jumlah peserta 12 week yang dimenangkan oleh week 11 sebagai juara pertama, week 1 sebagai juara kedua, dan week 9 sebagai juara ketiga. Ketiga, perlombaan badminton yang dilaksanakan pada tanggal 3 Agustus dengan jumlah peserta 10 tim ganda putri dan 21 tim ganda putra. Keempat, perlombaan vokal duet yang telah dilaksanakan pada tanggal 10 Agustus yang hanya diikuti oleh 4 week dan dimenangkan oleh week 1 sebagai juara pertama, week 6 sebagai juara kedua, week 2 sebagai juara ketiga, dan week 3 sebagai juara harapan 1. Kelima, acara malam seni dan budaya yang telah dilaksanakan tanggal 28 September lalu. Dihadiri kurang lebih 400 orang. Acara ini menampilkan tortor dan kor RNHKBP juga sandiwara Batak yang berjudul Munson dan Liman yang dipersembahkan oleh RNHKBP Cibubur. Kami ingin menyampaikan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada seluruh pihak yang terlibat, kepada Amang Inang Pendeta, Amang Inang Dewan, dan Parhalado, orang tua kami, dan terkhusus teman-teman remaja Naposo Bulung yang telah mendukung dan membantu seluruh rangkaian acara hingga berjalan dengan lancar. Kami berharap melalui rangkaian acara ini, iman dan kebersamaan RNHKBP Cibubur semakin diperkuat, serta Parheheon ini menjadi momentum untuk terus bersekutu dan melayani Tuhan dengan sepenuh hati. Terima kasih, Tuhan Yesus memberkati. Horas.
Tabegi makor ni remaja na po sa bulong juduti kori opat.
Dameni debatana sumurung sian saluhut naruka. Ima mangaramuti akati-ati do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras manihita salu nakamang inang hami obar tudikin nakin padita sihar marbau hami marhubas di HKBP Tebet inata perdijabu buru simatupang yang aku dihami sada bawa mabatema di para syarat tahun obar tu programi distrik adong pertukaran perjamita di Uria distrik Walu Jakarta. Napa duahon pinasa ma selamat
tuaka yang akon nami remaja do naposo bulung sedarion penutupan pareheon remaja naposo bulung. Tapi kalaupun hari ini penutupan, jangan berakhir lalu tidak kelihatan lagi. Sudah ditutup kok, sudah selesai. Penutupan ini adalah awal untuk program yang baru dan semangat yang baru. Molo di HKBP nuaing parheheonon sahira parheon ni paride kurdo kanido parheheon remaja naposo bulunginna alai hola paride kurdo namullup naterida. Jadi seolah-olah parheheon parede kur, tapi saya yakin dekur adalah salah satu kegiatan daripada parheheon. Selamat untuk remaja naposo bulung, tetap bersemangat untuk mengacu masa depan HKBP. Hamukan hina holongan itu hatta Yesus Kristus, hatani debata berita nauli dihita di mingguta sedarion, ima sian surat ni Apostel Paulus tu si Timotius, surat napa duahon, 2 Timotius 4 ayat sada sahat rodi ayat napa 5 songonom ma didok hatana takasma tapai utihut. Dijoloni debata dohot Kristus Yesus naro manguhumi akan mangulu doho namate uhatidakon nang hapataronna nang harajaonna jamitahon hatai hajong jokon ditikin naune nang seune picang paingot apoi marhite-hite nasa lebas niroha dohot pamodayon ainaro matikina daktar tahan halak disipo dan atikosi alai mangihuton hisap-hisap sendiri ma alapun nasida pangajari na pagiok-giokon pinggol nasida taitun nasida ma pinggol nasida sian hasitongani lau paile kosa tuaka turi-turian alai anggoho sadok unang ma mabuk roham tahun ma najati radu tinatama ulaune perberita nauli sahat ula tohonan me idonggo sahana hamokana hina holong hatta Yesus Kristus tabonai majo jamitaon sian hata perpudi nadi terupuhon didok nak kedisi sahat ula tohonan me sahat ula tohonan me boido torop pitorlau rohana doho pikiranna rupuk janita sadarion holat tuaka bangulani huria dua ini nak ai ditaringo tidisi asa sahat diula tohonan nak sasitongna hamu kana hina holongan itu hatta Yesus Kristus sudido hita pertohonan takola situa badita guru huria diakones bibel pro alai sudidu hita partohonan adong do hita partohonan ama
Yesutong ama gabi inainaw na ti pertohonan ama. Adong dohita pertohonan ina. Adong dohita pertohonan pangajari manang guru. Adong dohita pertohonan penasehat akan abatua mo nawar pengalaman. Adong do pertohonan nang di bidang kesehatan para medis. Tohonani ulaun naikon ditanggung jawab. Tutu adong do pertohonan di tonga-tongani huria. Alai adong do pertohonan nang di tonga-tongani masyarakat. Adong do pertohonan di tonga-tongani punguan, manang punguan marga, manang punguan parsahutawan, manang punguan ahabi. Adong do nang pertohonan di parsikolan. Adong do pertohonan nang di tonga-tongani negara. Alane huruk nakin, sudidu hita akka pertohonan. Ala pertohonan dohita ganup diulaun na maragami tu sedihita do padohon na diterpohon na mandok sahat ula tohonan me unang molidok salul tulham itu reserving dongan na tuhode parohaho situ ya unang macam-macam podau sudi dohita pertohonan ala ni turpuk sadarion dan nahapucungan tua kasih tuan manang parhalado ala itu sudi ala na prosea ala dileho debatado tu hita ganup nakin tohonan tadi domutu ulaun tanggung jawab na adong dihitabe disaratiki di sadahuria masa do napaborhaton situa nabasiun diatur honma akan nama dokata sia ruas ama sia ruas ina sia napuso bulung sia dongan na situa sia pared di doa kanasing diatur hon anggo di HKBP ulau nomor hadohuan dul napa berhatus penapesiunate las doruhan molo saha pesiun netong gue asiniro hado basa-basa ni dewata. Ditiki sahak matuna ngandokata hobar na diaturhon. Ganup manasida mandok mauliate tuna pasiuni. Ganup madong selamat maamang. Belgedo asiasi ni dewata tu hamu. Sehat dohamu saliling di hurion mengula. Sahak sadarion tu artiki nabar sejaron. Tolhas samu pasiun alani dohonon nami ma nunga sahat diulahamu tohonam munai nenna. Alapaciuk kamu sadario di paborhat huriata waktu sehami nunga sahat diulahamu tohonon munai nendak. Losok dorohania matai mangihutuna karoster naun diaturhon. Murado amatai muruk songgak turuas. Jala di tonga-tonga ni persedani situ ape seholan na songgak go muruk amato sahasudia. Juk gigir terlebat molong ulaun say pitro sipaimaun sahira tulang asa sonarga. Ya musuh anak batak sengaja terlebat ala tulang ka ada hukon na mula soro tulang arga tulang atok sebola langit to. Tidu idu amatai losok merhubas murah muruk songgak
gir-gir terlebat alai sudena madokatai nunga sangat diulahamu tohona muna pangatusion ni natoropis ganu nama dokatai sahat mangula tohonan ala sahat pasiun hido dia tusi dakuboto songoni pangatusiota molo sahat pasiun nunga sahat gula tohonan nak pesi surahan manang sudah makata unang masong ni ete unang masong ni namasa hal yang demikian bisa sering terjadi dakola desa dahurian horohiran kina sepuluh guari alai buido diguda kuria mulo masa paborha pendapat siun didok nunga sitong sahat dula hamu tohona munaina ala paciu alai bohado menghuton hatani de batas sedarion apakah sahat mangula tohonan ala tol has pasiun idona sahat mangula tohonan alai tauji majota sulikit merhiti hatani dibata turpuk jamita sadarion nasian apostel Paulus tu si Timotius ahadonani dokna sahat ula tohonan me namutikna adong diturpuh tulu suhat-suhat nihalak nasitong sahat mangula tohonan nake Diame na prajulo di dok apostol Paulus sahat mangula tohonan ima molo sitong di jamitahon hatani debata jamitahon hatai ditiki naune dohot nasoune ninna ido diturpuhin akit picang paingok apoi marhite-hite hatai marhite labas niroha dohot pamudayon nuaingon gudak perjamita hohar YouTube doa kanasika nagbaon ba sudi per jamita hari Minggu haluar hari Senin bedo marsiadu mamaser jadi gudang kunang naros ngoreta HGP nggak sudi pada jamita berbagi jamita mulai hari Senin satu hari Minggu kan alai molo girgir hita berbagi jamita girgir mangulahon anggo para jamita nuanga hongar bertibion alai na mangulahu jamitai so tunggu gabi so dong hola namar jamitai dangadong na mangulahon Paulus paingoton pabuah nasihat dulahoto honalmu ale Timoteus ingot ne bana jamitahon hatai ditiki naune dohot nasoune picang napatus si picangon paingot napatus si paingoton apoi napatus si apon apuli semangati adidok namar gulu situ tu jalan namar gulu hatan dari bata mangapoi paingoto dohot mamicang di paingot apostol Paulus aina hihi matorop halak ninna nama juwa kasih para jamita si palenge-lenge pinggol si pageyok pinggol taitun nasida masih parion nasida sian pemudayo nasitong alapun nasida ma para jamita na pageyok pinggol na hola boy mabay mekel marga harga di YouTube tayo nganggok ka na songoni ka asal mamekel peluk tua beta hoi hatani perpuluk juga kita hui asal memekel
tutu sitong didok apoi. Buatlah mereka bersemangat kalau bisa tertawa. Alai unang gabe perjamita stand up komedi. So tunggu gabe perjamita badut. Tujuannya hanya mekel sajo. Manak semua dia pokoknya mekel. Jalan belum mekel kan kapal majalang-jalang. Itu kan? Itu dipengok Paulus. Sahat ula tohonami jamita hon hatai doho sitong. Unang jamita holan napagiyog pinggol paling lenges si pareon mabuat rohani jolma mamanggar. Jadi dongan hedo aung goda buat jamita si dadap sakwin na. Pokok ngamekel malas rohani huriyai na. Unang atong itegor na urang ibu cima sudah panggar ma. Asetor di dadap sakuna ini na. Iro nasitong sahat mengulat tahunan tidak. Ada saatnya jamitai mengalir semangat mabai mekel mengapuli bono apoi. Alai adondo tikina jamitai ikut pengoton apa yang salah apa yang kurang mana yang telah lari. Jalango tikina jamitai ikut mamicang. Melodung do mara jahat si picangod dui dak si panggaro. Dada hola di zaman ni si Timotius masa nasongoni sepanjang zaman akan terjadi perjamita si pageo pinggol perjamita panggilan na hola bunga bain kita bangga. Kita di atas langit, kita panggil. Dari nuai, buru masalah songoni. Apalagi di kota, gorangi pada jamita nuangeti, huta-huta, bolu roti pada jamita dah. Anggi kota nuang, gok pada jamita. Dari mana, yang bentuknya bagaimana, ada. Alai so tunggu, si pageo pinggol, dohot si pangengen parbinegian. Tugas tak ganup do na marjamita. Alani dadang atau sata marjamita holat dilanggatan. Alai ngulutai ikong jage jamita do. Tanggung jawab tadi ulatai ikut jamita doi. Ketika setiap orang percaya bertanggung jawab akan pekerjaannya. Dia bekerja berdisiplin, tidak suka terlambat dan lebih cepat pulang. Nah berjamita deh. Dan iko mabobo bibel hitam berjamita. Alai molo denggat tahu ulah ta denggat tanggung jawab ta. Kita setia kepada tugas itu juga jamita. Ditiki naune dohot nasaune iko patudot ta do ngolutta ti nadenggan. Deportivo, gabi jamita na mangul. Suhat-suhat na pedua homma. Sahat mangula tohonan didok Paulus malo mangarajai diri jala tahan uji. Idona sa mangula tohonan. Malo mangarajai diri dan murah terbuat-buan dan murah meoleol dan murah terpengaruh dan murah diototoi jala tahan uji nina. Tahan uji. Imun tuaka pangujunan ela-elani purtibionate. Di ayat 5 bagian aidok. Alai anggoho sabdok unang mabuk roham.
tahun najati. Jadilah pertohonan yang tahan uji. Onang namurah-murah medok, maaf Tuhan dah, maaf Tuhan, mengatusi mau turin saya turus olah sorikan, maaf Tuhan, mengatusi kan, maaf makadohongan, nak pertohonan ati, maaf majuda, suatu ngaruh kamu nendang butuh songoni. Ikom malo mampu mengarajai diri, godaan banyak. Asauna kolam merjamita malo talmis lantang alai ulona sitihan. Selalu dicurigai dan sering atau suka menjadi batu sandungan. Jangan. Alai jamitai ikung gabi dihanguluhon do. Ido halak nama lo mengarajai diri. Dan memang tahan uji. Iman apa dua? Kalau dapat tuluh mahmo kadang hina olong na perpudi. Sahat mangulatohonan ima. Gabi tiruan nadengkan. Mampu menempatkan dirinya menjadi teladan. Bukan memaksa orang lain untuk mengikuti dia. Tapi biarlah otomatis orang lain mau ikut dari belakang. Jadi tiruan bukan memaksa orang lain ikut. Tapi biarlah dengan kerelaan orang lain mau ikut. Itu tiruan. Jadi tiruan bukan memakai kuasa. Memutuskan sesuatu untuk dilakukan orang lain, audo tiruan, marangah audo ulahon, kalau A, B, hitam, putih, bukan itu. Itu namanya feodal dan diktator. Alai gabe tiruan sian roha narade halak ulu mangihuton. Mari ikut. Karena sikapnya bagus. Perbuatannya bagus, perilakunya bagus, menarik, tidak melukai orang, itu tiruan. Didok Paulus tusi Timotius. Unang mahu rohani halak midaho ala haposome ainunga apetu hotohonani nasi Paulus. Timotius hari itu masih sangat muda belia. Kata penafsir belum sampai umur 20 tahunan. Hal itu ngegai pertohonan di sada provinsi Efesus. Manguluh Kuria. Sangat masih muda belia. Mulai Indonesia atar NHKBP mo nanti. Di bawah 19 atau 20 tahun NHKBP me. Daksar Jana Robio. Didok Paulus sahat ulah tohonami. Unang hurohani hala mida hoala haposoni alai gabeti ruan maho di pakatayon. Asa pertohonan iko boiti ruan di pakatayon. Unak hata niba gabe melukai orang lain, menyakiti orang lain, menyinggung perasaan orang lain. Tapi jangan suka terlalu memuji orang lain. Gak bisa si panggaru jolma. Bukan. Tiruan maho di pakatayon. Minasbau. Tiruan maho di holong ni roha. Unakola majamita hokolong malo alay hola namar hosom ni mana. Alay tiruan di holong ni roha. Tolonglah siapa yang perlu ditolong. Bantu yang perlu dibantu, perhatikan siapa yang perlu diperhatikan. Apuli nariko siapulan, ido holongin bana. Tiruan maho nang dihapor seaun. Ini masalah tahan uji hapor seaun. Kalau ada pudan asing dan murah terbebuan,
Huriata HKBP bodo goyang na kaporsaun na. Bukan? Dangoti na ululaw jajan. Ay dia do hamu HKBP do hami. HKBP na si tiya rin na kan. Alay sarang ko harap minggu. Ay rudah. Paubaday na kan. Jadi harus seratiki dung dengan ekonomi ni keluargaan dungi rarak mahuriana lautusan itu dungin nama bahasa tinggal honum HKBP ulak kepeng bi HKBP honna gutur marbedain dak tawi HKBP Tiki HKBP kami marpugus do, alenuk dang HKBP nga mamura amin na bana. Alain lau mati amatay in nama. Molo mati o haduan, ala padita tadang adong ujubana, lu may pija padita tano juba ni padita HKBP lau mana no maut na bana. Tapi ring juga, zorbuk nai. Na perlu di bana molo mate bayatoy HKBP. Anggoreng gadung uluna ibarorai mana HKBP. Tapi HKBP mana terdiri melua doh tarpasu-pasu kan? Iya. Bodo masa na sonon dak tirua di hapor siau. Ikut tirua di hapor siau na si Paulus tu si Matius. Nakpe posoho. Tidak ada alasan saya masih muda. Tak perlu saya menjadi orang percaya. Nantilah setelah tua, setelah pensiun. Bodoh gudak soni na masa di tonga-tonga ni huriata. Si tua mau amangda kare jolo paciuman na. Ayah habis si tua mau paciun aja. Dangong beliau no tugas nyon. Kalau nama rumutu nama ulan no kan. Kanido. Ay sebut ako nga ba itu iba saya kamu tugasin na kan itu jemolo next tua orang dulu pacu sakri sudah selagi aktif produktif masih cerdas disitulah jadi unang jolo marasahit dan adong biponna gabe situ asadok kegiatan daripada piko niba gabe situ main kan jangan anggua udah ke hujalo nasongoni dang boy tornikuro Dang boy, Tuhan tidak butuh yang demikian, tapi butuh Tuhan yang masih kuat, produktif dan energik, kreatif. Itu huriat to. Ikut tampil lo huriai, bukan seperti bio, begitu. Tiruan di hapor sehat. Ikon tiruan dohonang diparangi. Unang di dok kalak, nang dok ay posoro piao sa tayo makada. Halak bata somale, rabbana poso na tasubolata, habi na poso na bosok na subuto hatena, lomo-lomo na makasay. Amang-amang dan inang-inang simuin di mana? Masih muda saya. Kalau masih muda ya harus mau diajari dong. Jangan karena kemudahan alasan tidak mau diajari, tidak mau dipodai. Dungilo mau nama katai, dan dibote mertutur. Akan tua-tua tugas tamai sotuk seboto gelek teh mertutur. Sudidu tante. Gabi halak yudu hita jutakkan. Dan bangga hita gabi halak kita. Seharusnya kita harus bangga menjadi orang kita. Molo tulang go ajari geleng mi tulang modoi na tulang mon amang borum nion na borum dion amang udamon opung mu nion laim nion paribamu ibotom nion koni dotto unak sude sude tante mbah dok kana asika bahasa mago identitas dayete ikon tiruan nena si Paulus tiruan diparangi sikap hidup sehari-hari unang sisurahan alai duhuk maidok Paulus
ikut tiruan di hatomanon. Toman, ini sopan santun ini. Masalah sopan santun. Harap ya kamanginang tatari gelek tayo mo lumaliwati na torok marsatabi. Ano ba? Bikin tangan mo satabi, tulang satabi. Ano ba? Dakwa. Jadi ya hudok di sada perpunguan. Banyak orang kita sekarang mengajari anaknya menjadi anak tikus, bukan anak kucing. Tahu deh, moloro huting tupunguan, ahedok hutingi. Meong, satabi mana? Dia bunyi kan? Mau lewat dia, jol makuling gimana? Jol marah, satabi tulang idora maksudnya. Satabi nampang lewat, kan ini huting itu. Alam lo bagurung haduk satabi. Merlucung butikan, sak ini mana? Tidak ada sopan santunnya. Jangan kita bentuk anak kita itu menjadi anak tikus. Hanya lewat tur sehingga tahu sopan santun. Hanya asalana. Betami setabi muda, maaf numpang lewat. Kan sopan kan? Orang lain pun kalau lewat dari hadapan kita, kita duduk di situ, gugu memuluskan, song gue di bayun, sok sopan santun. Kan nentalo. Orang lain pun bisa mengatakan demikian. Enak baru anaknya kalau Kristianus sebut sopan santun ini kan? Itu. Tiruan diparangi, kesopan santunan. Timotius bukan karena muda harus melanggar segala aturan, tapi dia harus mau sopan santun terhadap setiap orang. Somnido kita. Ketika remaja dan naposo bulung marpaheheon, hehelah, bangkitlah menjadi teladan bagi orang lain. Biarlah orang sekitar mengatakan ini betul-betul naposo bulung gereja Kristen. Mantap, mereka teladan, bagus. Cara bicaranya, cara pergaulannya, tidak suka keluyuran. Sekarang di kota sukanya keluyuran kan? Jam 2 dini hari belum pulang ke rumah. Dan banyak orang sekarang anak muda bangga dengan itu kan. Masih ngopi-ngopi nongkrong jam 2 dini hari. Bagaimana hati orang tuamu di rumah akan uas-uas jantungan. Setiap malam terancam ketakutan. Di mana anakku sudah dini hari belum pulang. Masih nongkrong enak-enak. Mungkin merokok-merokok dan lain-lain. Perheheon. Kita mau hehe kemana? Hehe menjadi teladan yang baik atau hehe menjadi merusak? Penutupan paryaun ini. Biarlah kita tutup yang tidak baik, tapi kita bangkitkan hal-hal yang begitu sangat baik. Amin martang yang baik. Maulia tema rohanami di hotu hapara siroha di holong. Dengan ibasam nasai manarihung ngulunami mangaramoti hami doho palacor rohanami. Pasu-pasu mapersoran namion pasu-pasu hatam nang mamakulingi hami asaganup hami sahat mangula tohonan napina sahamu radutan nami akapar tohonan dohami Tuhan nami alani racai hai marhiti todim asa tolhas hula hami tohonan nasahat Tuhami pi gabi tiruan nadenggak kami maradupus pasu-pasu Tuhan huriamon pasu-pasu nasa program nanek sidalatun nasida di bagasa pertutu do lasiro nasida patu pahoni ruas dohot akka berhalado utangnya kok kami nang ngedak-danan nasorang di tonga-tonga ni huriam di bahasa nasa mingguan di keluarga Jeriko si mamura buru silalahi sadadak buru pasu-pasu nasida marsahala gabinatoras magudang danahi di bagasa kahi pason sitok kapanahi nahiton
Hutang aku kami nang keluarga na baru gabe ruas ni huriaon, keluarga Alberto Pasaribu inanami boru pak paharap doh yanakun nasida. Gabe ruas na burju manasida do nomor situtu de tonga-tonga ni huriaon halomuan ni roham. Songan do ruas ni huriam naneng merbagas mardonga saripe, Chandra Markus Margasi Majutak, doh manika dui Sinta. Siapa tulus nasinakapan nasida, gabe keluarga nago damai halongan ni roham jala sulan adengkan. Songani madoho pesta huria, pesta gotilon, hari ulang tahun napa 45 tahun hakabi Ciburu, dohot puncak tahun okumene inklusif di tanggal 20 Oktober naro. Pahehe salu naruas ni huriam ria nasida marsitutu lamano pahe ulauni asamar sangap po jala lam hehe kana tonggi di tonga-tonga ni huriamon. Paso-paso kana nula ni ruas ni huriam ajari nasida laho mangula akolo nasida jala patau nasida asagabe sidok malate to harajomo. So ni utangnya ko kay makaruas ni hurian atau di baga sa persahiton di rumah sakit manang na perawatan di tonga di bagas nasida. Amanami ahu tagalung, amanami iigultum, inanami inang hutagaol borusinaga, Bretni Panggabian, inanami inang siagian borumatodang, dohot Peter Munte. Ape hotu hatangamu nago asni rohado waso tu mamatang nasida asa upat nasa parsahiton alai suluk magugun baru hamalumon doho kahi bahason. Sarihong ngulu nasida papos rohana paso-paso kapangubatio na kauba na pinangan nasida nang tangan di pangubati pe. Papos nang rohane keluarga dungo martangiang mangido asni rohat. Tuhong mapasahatami ngulunami lakanami sedarion nang tu naneng ro. Sarihon akanariko di ngulunami. Paturi nang negara nami hobar tulo maniroham. Alai sesa dosa nami nagudangi. Marhiti anak Yesus Kristus uluma pangiduan nami. Amin. Tapuji matuhata. Mari demahita. Laos tapasaha ma beliatan badua. Tuhan
sahat mapaliaton tu debata martangiang mahita. Ale debata manami na di banogijang hodo haroroan ni saluhut selehon-lehon adenggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat tami masian na nilehom mitu hami pelian nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Paso-paso may jalaramoti. Asa huparhasya kami peleanon. Pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam utadahami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di banogijang, say penerbadia maguarmo, say roma harajaonmo, sesaut malo meniroham di banotongon songon na di banogijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan namar dosa tuhami. Una kami togihon tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala di pasorhon ma damena tutodim.